30 seconds. Wojaczek Ireneusz. 20 seconds. 10 seconds. Five, four, three, two, one. Official time. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 20 seconds. 30 seconds. Wyłożyłeś nogi. Bardzo się czekałem do góry. I masz 105 i 5 punktów karnych.